Dipor kaham tei joto nai tongnai Facebook o joto khajani tei rangchakni takhuk bukhuk songno ani khulumung tei chobani chibai yapharo. Live o tini 18 tarik, 18th of December 2025. Tini ang live o phaimani reason hwnkha hwnkhe Roman script no twi kaisa kok sanani hinwi ma phaimani. Nukha chwng kwbangmano chini borom gwnang Rampada sir, bo je tamo saka, tamo khlaikha bo chini Kokborokno twi, abo chwng jotono nugwi mankha. Ao, Monas Tripura, nono bo ang ani khulumung yapharo. Sir no ang kaisa kok belai kheno swngna muchungkha ani Facebook ni live twi. Nwng jodi Tiprasa ni bagwi kok sai maya, Tiprasa ni tamo nang abono nwng sai maya hwnkhe, please je thaio nwng achugwi nini administration, nini power tei nwng achugwi tongo, a power no nwng nini bokhorok bisingo no tongwi rwsidi. Abono nwng utilize khainani ta uansukdi. Tamni himale, je jagao chini Kokborokno hamjaknai, chini Kokborokno mani kokno sai tongnai, from the beginning, class 1 to class 12, PhD holder, chini rwchap kwrwng rwchapnairok, chini Kokborokno hamjagwi je aswk rasai rasai bisi choba khlai phainairok, borok phano se tini Roman script no hamjagwi support khai tongo hwnkha hwnkhe, why can't you support borom gwnang Sir Rampada? Ang nono abono swngnani muchungo. Nwng tangwi support khai maya? Tamo problem tong nini? Tiprasani hamkraini bagwi je jagao chini Roman script chwng nango. Roman script is the main and it is the most important thing. Chwng communicate khainani bagwi, chwng kok sanani bagwi, chini generation rok, chini board exam appear khainani bagwi je jagao Roman script, je jagao abo belai khe important nangwi tongmani jora, nangwi chwng sani dabi khai tongmani jorao, who are you? Nwng sabo? Nwng sabo chini mani kokno chwng je jagao dabi khlai tongmani jagao Roman script bai nwng sabo kasunai? Nwng le kwcharo biyangni singrai khitung tansujak hai yarwng yarwng wngwi tongphaiba? Ao, khulumkha kok Dipa Chakma, Dipor kaham nono bo mwnai. Hinkhe ang belai uanao ta, puilano belai kheno kha khamo, tamni himale tinini o salo, tini chini bagwi kaisa belai kheno historical day hinwi ang khai mano chini Tiprasani bagwi. Tini jotono, joto jani ja thaio no Homsan rally khainai eba baksa baksa jagao khlai tongna. Hai phano o jorao sakmang ani borok bai kwrwi phano ani bwkha borok bai, ani bwkha chini Tiprasa bai, ani bwkha chini Tripura hao chini Tiprasani logio Homsan rally o sogwijak. Haini bagwi nogo achugwi tongwi phano bwkha aram bai ni wngwi tini live ni bisingtwi phano khoro bwswk live naimani bisingtwi tamo response aborokno kisa saimanna muchungmani bai ang live o ma phaikha. Hwnkhe teibo ang kok sanani muchungo. Je jagao even ang nijibo Bengal script bai jephuru Bangla swima phaio. Je jagao chwng 100 marks ni exam ma rwo, Bangla bai chwng chini Bangla o, Bangla je jagao chwng swio, kaisa, kaisa, kaisa khlai chwng tanjak mang. Chini Bangla ni mark sudu khe 100 ni bisingo chwng 40, 50 rok se wngo. Hwnkhe borom gwnang sir no ang obono swngna muchungo, Tiprasa ni hamkrai nwng naiya da? Chini generation rok, future rok, let them shine in the future. Don't you want that? Nwng abo naiya da? Ang nono obono swngna muchungo. And waisa swk nwng bai face to face malai kok ma saka hwnkhe eba obo hai jora phaikha hwnkhe ani bwkhaktwi o question no tongnai, sir nwng Tiprasa da hwnwi. If nwng tomok Tiprasa wngwi tongkha hwnkhe ani bwkhaktwi nini thani kaisa koimung obono, chini Tiprasa rok tini Roman script no twi dabi khlai tongmani jagao, Roman script ni twi kok sai tongmani jagao, who are you to stop? Nwng sabo? And nwng khoroksa tangwi, khoroksa Tiprasa wngwi nwng tangwi Jamatia swi? Nini Jamatia title no sukurwi khibidi nwng. Nwng nini Jamatia title no nwng hui eba swi khibidi abono. What is the use? Nwng tamo use wngkha abono toniwi? Khainani mokhe chini kunu lama kwrwi, je jagao norok hai borom gwnang rok, je jagao chair o akhugwi, je jagao administration power o akhugwi norok jodi omo hai kok khai tongo hwnkhe, chini next generation rok norokni thani tamo swrwngnai? Chwng norokno leader hwnwi bahai khe borom rwi mannai? Norok je sak sakno leader hwnwi uansugwi tini dophano hamjago hwnwi, dophani khorang tisao hwnwi, dophani bagwi kok sai tongo hwnwi norok maigo chirikhok chirikhogwi kok sao. Norokni thani i sense of humor tongmung tongkha hwnkhe, mokol bai norok nugwino tongkha na, chini aswk Tiprasa lokho lokho tini obono twi dabi khlai tongo, chini student rok lathi charge khaijakha, chini student rok bwswk deprive khaijakha, obono twi tangwi nwng tini obo hai khe kok swikha? Ang kunu buji manliya sir. Belai kha khamo, tei nijino belai kheno jobo joreo. Norok hai leader no chwng tini borom gwnang sir hwnwi kok ma samani. But do you know one thing? Ang a kok no sanai. Nini je mung nono chwng khe borom rwi tongo, nwng a borom rwjaknai ba abono nwng a respect no nwng yachaknani ani mokolo ang mungsa nuhurya nono. Nwng ba misum swk phaswi chini Tiprasani mokolo kwrwi bwle? Misum hai phaswi wngya bwle nwng ba chini mokolo aswk khe nwng base, tamo sanai aswk khe nwng baseless kok sawi nai, aswk khe nwng obo hai kok saka chini Tiprasani bwkhao, chini Tiprasa rok tini sentiment nangjak obono twiwi. Chwng Roman script nango je jagao chwng A B C D E F G obono chwng porinani bagwi chwng kwlai. Je script chini bagwi easy. O script no chwng naharnani muchungo eba o script ni bagwi chwng dabi khlaio. So tamo problem wngnai nwng tini obo hai khe nwng mane khlai ta ang kunu buji manliya nono. Nwng ba tamo sanai, sana thangkha hwnkhe sokthaini bugra wngkha na, nini bo bwsa bwtwi tongna, sokthai rok tongna. Ang je saimanmani, saimanmani bisingo. Nini bwsa bwtwi rok khai tamo, borok khai, mane borok no hwnkha hwnkhe nwng foreign country o rohorwi, foreign country o pori rwnai, chini Tripura ni Tiprasa rok hwnkha hwnkhe Bangla medium school o poriwi, Bangla script no simi poriwi, tini hopung sapung o Bangla script ni bagwi tini lorai khai tongthung, choba khlai tongthung, nwng ki obo da nai? Nwng tumung abo naio hwnkha hwnkhe to chini Tiprasa ni bagwi nwng khoroksa belai kheno jwngjal hwnwi chwng sai mano. Nwng khoroksa chini Tiprasa ni busu chwng clear khe sai mankha. Nwng tangwi chini lamao busu wngwi kebengwi tongphai? Aboni answer ang nini thani naio sir. Tini chini cherairok, school pori tongnai cherairok bwskango borokni board exam, class 10, class 12, borok 100 ni bising exam rwui je borokni o script no borok kaham khe borok Roman script o swi borok exam kaham khe rwui ne borok pass wngthung nwng khe abo naya da? Chini Tiprasa bwskango agugwi chini Tiprasa teibo kuchugo kathung abono nwng khe naya? Hwnkha hwnkhe chwng tangwi tini phatar hasteo thangwi nai chwng tini ba khoroksa tei khoroksani hamjak laimung mannani no hai chwng aswk khe borom rwkha. Tangwi abono khe chwng aswk khe torjak kha. Tangwi chwng abono khe aswk priority rwkha. Chini Tripura o chini Tiprasa rok khe tini deprive khaijagwi tongmani khe tini Roman script no twi kok sajakya wngwi tongmani. Roman script no twi je bwskango jwngjal tikhlaijagwi tongmani, busu khlai kebengjagwi tongmani. Tamni bagwi? Mane chwng tei belai kheno kaisa oporadh ba belai kheno kaisa pap samung khaikha, chwng Kokborokno chini Roman script o swinani muchungo hwnwi chwng sanmani bagwi. Ani live nai tongnai Debbarma, Shyamoli Kok, Dipa Chakma, Manoj Tripura. Norokno sadi. Ani hanok song eba ani phayung song, ani takhuk bukhuk, norokno sadi. Is there any mistake for our Tiprasa people of asking the Roman script that we want our Roman script and our demand is the Roman script? Abo chini kunu mistake da tong, na abo chini kunu chaya da tong, na aboni a Roman script sanmani bagwi chini bagwi belai kheno kaisa pap samung da khai tong chwng. Longterai ni jaga phalwi mayo aguli o Ambassador philik philik khaiwi rikha phansilik. Dophani tamo samung tangkha norok? Dophani bagwi tamo kok sakha norok? Dopha tamo nai norok tamo khai mankha? Dophani mukti no norok hunani bagwi norok gana o bagwi bwsakha? Norok khai da mankha? Dopha tamoni him? What is the meaning of dopha? Who are Tiprasa people? Norok obono tei definition rwi da mankha? Tiprasa mane sabo? Tiprasa ni identity tamo? Chini Tiprasa ni culture, chini Tiprasa ni heritage, chini Tiprasa ni hukumu mukumu tamo? Norok abo saimaya ni bagwi no tini Roman script no priority rwna ringya ni bagwi no chini Tiprasa tini uklogo klai tongo, abo nwng saimaya da? Nwng nijino khoroksa intellectual borok, nwng nijino khoroksa khub borom gwnang, nwng nijino khoroksa leader kaham hwnwi chongma bai, what do you want to prove to our Tiprasa people? Abo nang swngnani muchungo. Nwng obo hai khe swiwi, nwng obo hai khe phunugwi, chini Tiprasano nwng tamo phunukna muchungkha, chini Tiprasano nwng tamo saimanna muchungkha? Khnadi, this is the 21st century. Chini Tiprasarok chupchap tongglak, chini Tiprasarok siring siring khe nai tongglak, chini Tiprasarok achugwi tongglak. Well educated borok, well intellectual borok, teibo chini Tiprasarok ongkhornai bwskango. Obono nwng muitu narwkdi, chwng achugwi tongglak. Chwng anyhow, chwng this time o board exam o class 10 wngthung, class 12 wngthung, chini dabi obono tongnai chini students rokno Roman script bai answer swinani wngthung, Roman script no mannani wngthung, chwng abono tongnai. And tini 18 tarikh ni je rally, je Homsan rally ni bisingtwi kunu positive manliya, positive answer norokni theke chwng manliya. Kuchuk sakao tongnairok, je administration level o samung khlai tongnairok, borokni thani tomung kunu answer sokpailiya. Chwng kunu din mwkhango hai khe yak rwui chwng achugwi tongglak. We are 21st century ni Tiprasarok. This is nevertheless too late wngya. Tabukbo jora chwng choba khlainai and bar bar sai tongo Facebook live ni bisingtwi Roman script no twi chwng kunu sacrifice eba chwng kunu cooperate khaiglak. Our first demand is Roman script, chwng chini Roman script nango anyhow, by any hook and crook, chwng chini Roman script no nango. Norok bakha bakha hwnkha hwnkhe ba sao. Ar chini ha bubagra chini bagwi aswk samung khai tongo. Chini ha bubagra chini dophani bagwi aswk kok sai tongo. Chini dophani bagwi tamo tamo nang, abono uansugwi kaisa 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 khe chwngno biki chapna naio, chwngno thansa tubuna naio. But you are not only you, there are some of the leaders who doesn't want us to be thansa. If you don't have any guilt to speak about our Tiprasa people, don't ever ta uansukdi chini Tiprasani bagwi norok samung kaham khaibo mannai hini. Because norokni thani chwng kuno asaya. You, all the leaders, some of the leaders are totally blank. Norokni bokhorogo kuno kwrwi, norok totally blank. I blank bokhorokno twi norok samung khai tongmani bagwino tini chini Roman script no twi chwng tabuk phano fight khai mai tong, fight khaiwi no ma tongo. Chini Tiprasa rok tini khalsaya bole not only on the year of 2025, 24, 23rd, 22nd, 21st, bosor bosor chwng obono twi choba khlai phaio. But chwng same thing, choba khlaio, rally khaio, stop wngwi thango, orono pai thango chini rally. Ba orono pai thango chini choba. Chini Tiprasano khuk kwtwi bai, kok kwtwi bai, methep man, methep man, methep man, tabukbo methebwino tongkhu. Live ni bisingtwi phano ang politics ni kokno bisi saglak, tamni bagwi hinkhai kwbangma borok tongo politics kokno samang khnamang akaikha. Politics, chwng politics, nwng politics thwngdi, je politics thwngjaknai borok bai illegal migrant habrwi nwng obo hai khe nwng chini Tripura o chwngno tongkhrai chakhrai rwliya. Borok bai khe nwng politics thwngmaya. Chini Tiprasani Roman script chini demand bai khe nwng politics thwngwi tongo. ये कब तक चलेगा, कब तक करेगा आप? Chwng nono kiriya. Ta uansukdi, lokho lokho Tiprasa nwng chair o achugwi tongo, ba chair ni malik wngwi tongo. Obono twi chwng kirinai, obono twi chwng lachinai, ba chwng uklok usulwi thangnai. Never, kunu dino ya. Nwng je chini rights bai politics thwngwi tongmani, chini rights no twi nwng tini obo hai khe stop khai chwngno on the middle of the way o nwng chwng bai obo hai khlai tongmani, chwng siring siring tongglak. Nwng ek kam khaidi, borom gwnang sir Rampada Jamatia sir no ang tei waisa request khainani muchungo. Nwng jodi chini demand no twi nwng aswk busu wngwi basa kha, eba chini demand chwngno rwnani bagwi nwng aswkno busu wngjak kha hwnkha hwnkhe, please, kindly, nini bwsa bwtwi, nini busu bwsarokno from today you start teaching them O A Ko Kho Go Go. Don't ever teach them A B C D E F G. Kok sadi, Bangla kok bai sadi, Bangla kok bo norok jebabe norok Bangla, Bangla no aswk priority rwui Devanagari, obo hai kwbangma script no twi norok hamjago, a script no twi nini nogo tini simi start khai. Nwng je Jamatia swi tongmani, nini a Jamatia title no bo nwng remove khai khibdi. Tiprasani bwkha khamkhwni khamwi, khamkhwni khamwi, thapla chawi thangphano Tiprasani thwi norok kwthang khai manya kho. Tiprasani thwi tabukbo kwthang kho. Tiprasani thwi tabukbo tongkho sagono. Tiprasani thwi tongsak, Tiprasani bagwi choba khlainai. Aboni bagwino sanani muchungo borom gwnang sir songno. Jekunu kokno sanani swkang eba jekunu samungno chini Tiprasani bagwi khlainai eba swinai hinwi uansuk ang khe, before that, please, 100 bar uansukdi. Bwskango chini Tiprasani train phai tongo, chini Christmas phai tongo, bisi kwtal phai tongo. Tiprasa bai Tiprasa halok, kubui halokno bowi, kubui halokno rwui, siri sitio kaisa bumung rwi kwlangnani, Nwng ang tamo samung khailangkha, chini mukumu hukumu rwi tlangnani, obo se chwng naio. Chwng naiya, chini generation rok deprive wngwi tongthung, chini generation rok tini tora suklajagwi jaga jaga o butok khlaijagwi tongthung, chini bwrwi bwsarok rape khlaijagwi tongthung, chwng abo naiya. BJP government ang obono swngnani muchungo. Norok je sao sabka saath, sabka vikas. What is this? What's going on? Ang kunu saimaya. Obo tamo exist, obo kaisa mane tam sanai Tiprasa bai Tiprasa no tam sanai bulai rwmani da klai, na Tiprasa bai Tiprasa no lachi rwmani da klai, na Tiprasa bai Tiprasa no tamo khlaimani klai. Ang bisi kok saglak. Aswk jora ani kok sawi no ang live mwthak sinai. Joto Tiprasa nai tongnai rokno tinini rally ni bagwi ang norok jotoni bagwi no ang surio, o rally kaham kwrwng khe thangnani wngthung. Tei kaham kwrwng thangmani bisingo o chini Kokborok demand datino implementation khaijaknani wngthung. Aboni bagwi chini bwskangni board exam chwng Roman script bai swi mannani wngthung. Obono ani Kaitorni thani bo suri ma tongnai. Tei joto Tiprasani thani ani koimung obono tongnai. Chwng thansa khlai hamjak laimani bisingtwi chwng khoroksa tei khoroksa bai halok manjaknai. No hate, spread love and peace be with you all. Thank you.